Juju patturu turu bekkunore siji dibucche madan. Te mo nangan Rup Singh Chakma. Te mui Facebook Live ei no parong due to technical issues. Te senotte mui ei video bo recording gorongor. Te aja gorong bab-bei ma-bon lok bekkune gom ago. Bohut dino por ecche Facebook Live ebatte seyong, hintu ei no parong. Tobuyo Facebook Live-e mone gocche iyen. Jai hok, bohut dino por. Te mui ecche Facebook Live ebar udecchoyan olode jehetu Tripurat election obatte jar, te se election campaign-ot, as per Indian Express news report mote, hobor pa jeye amar Honorable Chief Minister of Arunachal Pradesh, Shri Pema Khandu ji, and Honorable Union Law Ministers of India, Shri Kiren Rijiju ji, tara mane dojone Tripurat election campaign-otte, especially as a Buddhist, mane Buddhist area ni Tripurat sini mane election campaign-ot jadon gurinei hobor pa oye. Te senotte mor earnest appeal to TCSA, Tripura Chakma Student Association-ore, aro onyo Chakmar organization jidukkun nahi agon, te siguno idu bekkuno idu ekkan hojoli thebo. Jehetu amar Arunachalot tumi bekkune hobor po, RPC gan mane state sorkaror darai AAPSU pressure-ot mane cancel guri de oye. Te senotte ecche continuously 4-5 mas dhuri mane hi hoi, RPC revocation-otte mane already different prokaror mane chesta gora jar. Te senotte mui Tripura Chakma Chhatro Jodhare aro onyo songothon jidukkun nahi agon Tripurat Chakma songothon, tarare mor hi hoi sidottun ekkan appeal aro hojoli thebo. Jehetu amar Chakmaguno behalf-e mane topottun je Arunachalot mane RPC gan cancel oye, senotte tumi sidu tara jokke nahi political election campaign-ot ebak, sekkene tumi se issue gan duri tuliba nahi? Duri tulile mui, ami bari huji obong, karon siyot tumi peaceful protest guriba, goro, te siyen dol obo. Te aro jidukkun nahi montri ba MLA agon ba onyo organization-or neta, public leader, intellectual agon, bekkunore mui hojoli gorongor Arunachalor Chakma Hajongor toppettun je tumi tara judi election campaign-ot ejon sokkene tumi dhorna golle, peaceful dhorna, jiyen nahi tarar hono, jahate mane tara iye mane hi hoi RPC an cancel guri don, jahate tara revocation goron para, sen ekkan tumi request guri do through demonstration ba peaceful rally. Aro mane hi hoi demonstration golleyo unprovocative way di ai mane, jahate tara humiliate feel no goron para. Te senotte mui tomaidu iyen hojoli telo, Tripura jidukkun nahi songothonor neta, intellectual agon, te tara ei iyegan mane election-o te tara iye ei RPC issue ekkan bane paribak gurinei mane mone gora jar. Te senotte tomaidu ajjur guri hojoli gorongor je palle mane tumi siyan mane duri tulo RPC issue bo, jehetu amar Arunachalor Chakma bab-bei ma-bonun duk padon. Senotte ei Union Law Minister aro Chief Minister ore tumi hojoli guri do toma toppettun. Mo iyen aja ragenei, iyen kamona gurinei tomare, ami sob somoi kritogyota thebong tomar mane tomar je obodan, tumi je chesta goccho ama Arunachalo Chakma jat beyun hono ekka iye pannei. Te senottei, again, once again, mui tomare mor sidottun appeal aro hojoli, Te aja gorong tumi siyen duri tuliba RPC issue bo, jehetu iyot ekkan golden opportunity, tarare ei dhoronor mane hi hoi tumi amar pokke oi tumi ama hodani ragedi pariba gurinei mane aja gora jai. Ju ju patturu turu bekkunore.